Haus yeeb thiaj li muaj phooj ywg, haus cawv thiaj li muaj phooj ywg, haus tshoj yej thiaj li muaj phooj ywg. Tab sis mas kuv hais ces kuv tsis yuav phooj ywg xwb los, kuv tsis haus yeeb tsis haus cawv, tshoj yej los tsis haus ntsis thiab. Tiam sis ua cas ib tug phooj ywg yog tias koj yuav haus yeeb haus cawv koj thiaj nrog kuv ua phooj ywg xwb ces tsis muaj koj los yeej tau na. Kuv xub tsis yuav phooj ywg, kuv tsis haus yeeb tsis haus cawv na. Yog tias koj nrog kuv ntaus phooj ywg, wb haus dej kub xwb ne mas ok. Yog koj nrog kuv ntaus phooj ywg yuav haus yeeb haus cawv ces tsis ok na. Vim li cas? Yuav haus yeeb xwb thiaj yog phooj ywg, yuav haus cawv xwb thiaj yog phooj ywg, haus dej kub ces tsis yog phooj ywg los? Noj mov xwb ces tsis yog phooj ywg los? Noj mov noj nqaij thiaj li tsau plab. Haus dej, haus dej mas thiaj li tuam xeeb thiv zoo na. Haus yeeb ib yog xob txiaj, haus cawv ib yog puas tsuaj xob txiaj ib yam. Quav yeeb quav cawv twb yog xob txiaj na, twb yog phuaj txhais na. Tsis yog tias peb yuav tsis haus yeeb tsis haus cawv ces yuav muaj txiaj thiab, yeej tsis muaj, tsis muaj. Haus yeeb yeej muaj yeeb txiaj tab sis mas ib qho zoo tshaj plaws ntawm tus yeeb thiab tus cawv mas li no na. Nej saib kuv tso cov duab no, yog haus yeeb haus cawv li na. Tus yeeb no ces peb ntaus phooj ywg zoo npaum cas los peb tsis txhob haus yeeb. Yuav vaj ces vaj, noj mov noj nqaij los peb haus dej kub tham pem ces tau lawm, tsis tas haus yeeb haus cawv twb yuav yog phooj ywg. Haus dej kub noj mov twb yog phooj ywg ne. Tus yeeb no haus mus, yeeb thiab cawv tib si na. Yeeb no haus mus ces yuav mus ntshawb koj lub caj pas no, koj caj pas nws ces dub, tshawb dub no uas nws ces txawj, thaum koj hnub nyoog muaj zuj zus laus zuj zus ces koj ces pib hawb pob zuj zus lawm. Koj ces muaj hneev qeev, hneev qeev ntau ntau li. Thiab tus paj yeeb no mus txhawb koj lub ntswv, koj lub ntswv ces nws yuav txaij, nws yuav txaij ces koj ces noog. Thaum mus txhawb koj lub ntswv txaij ces paj yeeb mus txhawb koj lub ntswv ces thaum koj hluas ces tsis luaj cas, ces tsis npaum twg. Yog tias thaum koj hluas koj twb haus heev heev no ces haus yeeb heev heev, haus yeeb ib hnub ib pob ib hnub ib pob thiab tsis txaus ne hos ces koj muaj 30 tawm xyoo xwb ces koj twb pib hawb pob pib hnoos lawm na. Txawm koj tsis tau hawb pob los koj twb pib hnoos lawm, hnoos qeev ntau ntau lawm na. Yog thaum koj 40 xyoo ces koj hawb pob lawm na, hawb pob, hnoos hnoos hawb pob na. Vim tias tus paj yeeb no mus txhawb koj txoj hlab pas no, txoj hlab ua pa na, txoj hlab pas mus dub ces mus txhawb rau koj ntswv ces lub ntswv txaij, txaij ces thaum koj muaj hnub nyoog lawm ces koj lub ntswv yuav pib txaij dub lawm. Thaum koj tseem hluas ces nws tseem pib txaij qhov teev ib yam, txaij tej teev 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 dub teev teev dub no ces koj tseem muaj hneev qeev xwb na. Ho thaum koj laus koj muaj hnub nyoog zog ces nws yuav txaij dub lawm ces ntawd ces koj hawb pob lawm na. Ho thaum tias twb dub dub lawm ces thaum ntawd koj muaj mob, thaum tias twb txaij dub tas lawm ces koj mus kho los tsis zoo lawm na, ib xeeb yuav tsis muaj pam ua kho zoo lawm thiab. Yog tias thaum tias tseem pib txaij xwb koj hnov tias muaj muaj hneev qeev hais tias tseem nyuam qhuav pib hawb pob xwb na, thaum ntawd koj tsum koj caiv yeeb, caiv cawv, cawv mas nws tsis txaij dub, tiam sis mas nws yuav mus tua koj lub ntswv, ces nws mus txham koj lub ntswv ces ua rau koj lub ntswv yuav dawb. Ntswv ces nws tsis txaij os, tab sis mas yeej yog cawv mas nws tsis txaij, nws yuav dawb, dawb ces txham cawv ces nws dawb ces koj mus kho laj laj kho zoo. Ho yeeb ces mus txhawb lub ntswv txaij dub lawm ces koj yuav hawb pob hnoos. Cawv mas tseem tsis txawj hnoos tab sis yuav mob koj tsis muaj zog, yeeb ces nws yuav txawj hnoos hawb pob na. Li no, haus yeeb tsis lam txiv neej haus, haus cawv.